Nipi ni, September ni 8. Late nambat 87. Kote lungdamna khempeuh nangma sungah om hi. Late nambat 87, tang 7. A tawpna ah kipumkhat. 1960 kumin Otto Preminger in ah Paikhiatna cih movie khat zaih hi. Tua pen laigelh siam Leon Uris gelh leitung galpi nihna khit Palestine a galtai Judahte thu bulphuh in a zaknop dingin phuahbeh hi. Tua movie sung a tawpna ah thahna a thuak Europe a khangkhia Judah nungak khat le Arab tangval khat i luang pen hankhuk khatah kivui khawm hi. Tua mun pen a sawt loin Israel gam khat a piannang mun hong suak ci sese hi. Preminger in ei kaihtawm tek dingin a thukhupna hong nusiat hi. Hih pen sunmang teng kivui cipin lamet beina lim hi ding maw? Ahih kei leh ki-elna, kigalneihna tangthu a nei minam nihte sihna hinna ah a kithuahkhop uh pen lametna thak etsakna lim maw? Late 87 sunga hong dawk Korah tate laphuah in hih thukhupna a nihna pom zaw le uh kilawm hi. Amau pen tu dong mah i ngakngak nopna lemna lamen uh hi. Jerusalem tawh kisai gelh uh a, Pasian khuapi aw, na minthanna teng hong kigengen hi. Judah a langpan minam Rahab, Egypt, Babylon, Philistine, Tyre, Cush a kipan kikaikhawmin a man Pasian khat om cih pulak ni khat om ding ci-in la phuah uh hi. Hih mite khempeuh Pasian kiang le Jerusalem ah hong kikaikhawm ding uh hi. Hih Late i thukhupna pen gal aihna aw tawh kidim ding hi. Jerusalem tate in kote lungdamna khempeuh nangma sungah om hi ci ding uh hi. Kua a sak uh hi ding? Nuntakna khempeuh nakpi, nuntakna tui ahi pa a sak uh ahi hi. A kipkho nopna lemna le kipumkhatna hong tun thei pen Jesu bek hi. Mimal vai ahih kei leh leitung bup vai-ah bang buainate in hong lunggimsak hiam? Pasian in ama nopna lemna hong puak ding cih pen na bangci muan diam? Pa aw, mi khempeuh na Tapa kiangah kaihkhopna tawh nopna lemna a om nangin thu kong ngen hi.